hayung sakao asaikha hunke no theinai no phia kami amchoi rok hunke sungsar tongsak no tongo kami bisingni no asai phayo kwbangma doctor engineer wanchugui manya borok rokbo ahaino asai phayo wa kongsa bai kami raisamani abo paithago khe nokha ma laisamani khorok niri hawo kalai mathango Abdi hai khlaino tangsalo tentui kami amchoi bisi ra pungmani panda songsa jakmani nukjakha tentui kami talrung talni salthamni salo bisi ra kakha abnurugui aruni lukurok kaisa panda kotor songsakha tentui kami bisi 1922 ni jorao kami nok son nukhungbai khlai chengsamani korei lam korei tei korei school building phiaba bisi ra eba 100 years kamani yagulo tentui kamiyo chung nukha school tei lama thang phaini sepsap apte hai khlaino tuluk tuluk development phaisingo kasamani chung jotono nuguino tongo tangsalo kamini okra chakra tei hoda okra rokno teilayei chogia nukhungni lukurokno chubachu rok khlaima nukjakha tangsalo aborokno yakti sawi rekha hoda okra pulindra jomatiani yaktei tei apandawo thangai musangrei reikha ex MLA Daniel Jomatia tei sub zonal chairman Debsadon Jomatia panda songsajakha tentui kami high school ni nokhlawo ang hindi baisi sagano प्यार से लोग मुझे नबो कहते हैं लेकिन मेरा नाम डेनियल जमातिया tentui kami ni bororo hingga ano takphana okra chakra yang achojak tongnai ro hingklai khoroksa khoroksa ano nobo hisa si hopia noboli hnei si hopiu borono paibla ya hambai marawo je boro tentui kami khagui dukho kosto dosa watui pantui satung masaya manungya kebangma no parkhaibi chungna asik jora khai ro khaikha borok ni obodan basi chung tabo oro batai kok sai tongmano borok ni prerona basi chung tabo oro niwo bisirasa bosor palai mano sawo saya kebangma tongui mano kintu borok keri hingga chung oro batai tongui manai de Oma haikena tini sini eite tu kamai bisi rasa salpa lai phalai makha tai bubus kango oma hai khatung khaja ke palai jagai manu tini chung laikha hingklai tini 22 বছর ওংখা tini 222 তার মানে human civilization ni third million ni chung 22 বছর yapri ramja rasa ke kai khangoi 1000 বছর ke 1 millennium hunjago hingga 2000 ke second millennium hunjago hingga 2000 pai tabo 22 বছর ke third millennium ni 22 বছর chung yapri ramja ও রমজাগো আং মুইতমানো তিনি এইতে কামিবো ও একজন তৈছাওনো ও তেই নালাওনো जों थंगै खारपै थंगै तैसारै पद्रे परखे अरनि बसा अरन तरो बनो नगै आं मुइतमा खा ताबौनि जेचराइरो आफरो निवो ओ लाइचेन सा साकरै ताबौनि 3 फुट सा साकरै Taboni lama kauma kerui, taboni dogan pat kerui. Dawo saklai laija, protete parawo, ki 50 বছর, ki 20 বছর, ki 100 বছর, bo proman, para khamani proman. ঐতিহাসিক স্মৃতি, phunugane sini next generation নতুন প্রজন্ম সনো जों बाहायखेबो खाथं खाजा तैयै ऐक्यबद्ध खालायै
যতনো takuk by takuk para nau ari by nau ari malayo kabak sang layani salsa salo oro tui bag lai u kadigang tui bag lai oro niwo ang okra khe tongpro aprobo ang no udbodon khaima royo boro 50 বছর pungmani hinoi rangchak sal palaimo tago omobo rangchak sal palaimo haini bango tini jotono ma phangnai ro sagni busano ba sagni butuino busukno jotono no saoi omo hai khlayo shanti sampriti mathangei naragoi teibo o Tentui kami no ayu kolau khlayo হাজার বছর tongani শুধু তাও 100 বছর siniya হাজার বছর ma tongnai o 100 বছর kamani o সমমা তৈখিরাই সমমা তিয়ারি তাবক তিয়ারি mang lainai omo haikhe jotono somai tangani nanglainai teibo wakra tongo waslo basawo tini বিভিন্ন para khapro sini hisab khainai khlai busukchi chokdiri bangkha boni hisab kaisa porbottirawa phano eto jona ba usuk jona chokdiri ungha o 100 বছর pungpro usuk jona chokdiri ba u afro hati phona chokdiri pro sini senjago omo haike nekson orod dalo khangke teibo srairok tei tagne generation ba borok bahai loko khanai o loko khapro borok sawi manai ja Tentui parawon kena ador bekaha tei nini walai tonglai tongpro sapro bibang jagano toidoloi tongohi honjak mani abo ang khnawu Tentui parani oi angbo khnawu kisa te nini bukung kolagroni bisingtebe khnawu je kono karone Tentui parawo gari accident hunde ba bike accident hunde ba je kono samoisa angoi o Tentui para area o gotna khlaifano Tentui para ni bisingong ke bujagya tokjaya kono phane accident mane kotorma ke khaibu boi hojaya omai kaise sini Tentui obu kahani record tongu oma kaise ya age ni o seng khasi pharawo seng je police bai hunde Assam Rifle hunde CRP hunde borok bai tongprobo kok sajak probo nrok biangni bo omai seng jaike seng sawu Tentui kamini hisaprobo Tentui kami ka theos ko suddo jagu abo kai siri prabotan thaiseng temani yakai rohodi hojak Tentui parani sajake omo khasini ব্যবহার আচরণ ভুলাই তলাই করে omhai kahake ব্যবহার খাইমানি কারণে no Tentui parani keno yakai rohodi bono tanarugdi omhai hojagu Piaba sino Tentui paroi belai ke seng kereja boi hai building kotor seng khailemiya boi hai lekha kereng khailemiya boi hai sakri kebang khailemiya hai phano borogle belai ke suja mansi sini oro Tentui parani ngoi tabok seng poilani yaklap poilani step bo kaisa yakung rolai doron seng tabok